atizigwirisa njira zamakono za mafoni chani sodalirika koma tuine taona zao za ya daima nitukae sindakuza kuti ndiye tabwera kwa mfumu ndiye mudikire kuti aone kuti mfumu alowa zao za mtukula pako akuti sizinalowa pamene anzawo zatani awa abongo zanga mainyoni akuti zawo zakubwezera chilengedwe sizinaloweso pamene anzawo zatani zalowa ndiyo pamene ni madamu imanikaye usampochoa achizakupita trauza mwandomozi Dawe yanyu akufuneni afumu. Ndikubera. ndimaira nangati miyando kupita trauza mwandomozi mbajana ndipasamunda kuseri ndi makayang'ana kungodimera uli bwana munda uja ndi apa ndikupita mtown zangochitika mwamwali ineyo ndabwera ndi anthu andalimbikitsa kumbuyo kunena kuti njira zamakono zolandirira ndalama zamapulogalamu osiyana-siyana aboma monga mtukula pakhomo kubwezera chilengedwe zimenezi ndizofunikira ndipo ndizodalirika monga kumabanki Airtel Money Mpamba kaku ndizodalirika kwambiri ndipo zabwino ndi anthu adi anazimvesesa de enawa anasanga foni ya TNM kadi ya TNM enawa anasanga kadi ya Airtel koma chodabwisa mpaka na iya daima chodabwisa ndili kunyumba kukhale anthu akubwera tumandigwira pakozi unatilimbikisa ndiweyo anzathu zawo zalowa koma ife zantukula pakhomo zanga sizinalowa ine zanga kuzamubwezera chilengedwe sizinalowa ine ndiye mwamwayi ndikwafotokozera fumu ndimene timakuonani tatankojowa tithandiza sizinalowe konili kuti Foni ndatengeratu mfumu. pacha mukudziwa momenti nanenera mudziyang'ana abiti sizidarowe mwaona zanga sizinalowe zanga sizinalowe amanyoni maona izi 48,000 yalo kumene inalowa mmateni koloko mafolo munakatapa ndalama zanu zinalowadzana mmamawa mmateni mmene malipomakolo munazitengamo ine ndafa basi andipha Desmond foni inali ndi ndani Desmond siku limenelo basi Desmond akocho nchifukwa tinati mwina mukhalepo awa zinalowa mwaziona ngoma aatengera ababa timuone sopano omwe pacha tinkafotokoza afumu munalipo ndinu tinkanena kuti kuli madando ovomerezeka kuli madando osavomerezeka ni momwe zachitikira umu tatifotokozera dando lovomerezeka ndiliti chifukwa pakuonesa kuti mufoni mwawo simunalowa vanenera awa dando lawo ndilosavomerezeka kwati abazo zinalowa ndipo zinachosema waba si mwanako inu mungapase foni Desmond waba ni mwanako anachenjerera iyo timvekayo kusole momwe zakhaliramu dando la abiti ndilovomerezeka chifukwa iwowo ndalama zawo sizidalowe ndi kulowako olo ndalama zawo zidakakhala kuti mwina zarowa zochepa lidakakhala solovomerezeka koma chifukwa ndalama zositi zidalowe ndiye taonanso kuti ndalamazo mulibe mfoni ndiye kuti tipanga dongosolo monga tinanenera muja ndiye abiti ndalama zanu zibwereramo koma simulandira pompa tikamala amakhalanda nthawi yoti ngati momwe taoneramo sikuti ine pano ndiye kuti ndapanga ndiye kuti akomiti mfumu akomiti wonse abwere adzafufuzenso adzaonesese kuona kuti kodi chapangisa ndi chani dando ili sikuti ine ndanena awa ndiakutima basi abiti ndiye inuyo ndalama zibwera koma mulandira mukamalandira za
za ulendo Ukumba biti koma. ulendo winawo ukaanza mwezi pe utawa momwemo tikufuna kuti tifufuze kuti mwina ndalamazo zilipo koma tikufuna tingofufuza kuti tione ngati chifukwa kaleka kufufuza vuto lomwelo litibwereranso mupezeka kuti mwezi wina usimunalandire pano tangojo ine ndingokuyang'anani inuyo tidanena mfumu kunena kuti chipangizo tikuina tichizisamara chipangizo ndi foniyo chipangizo chino ndi namba yanu ija ya chinsisi ndiye inuyo ngati mukungosiya nambala yanu paparambanda nanga ineyo silimamuza Desmond kupangira kuti kufa ndikugona ndimene kudiphwanyiramo ndiye pali madando osavomerezeka ndi madando ovomerezeka iwe tundipasanama zangu chonde tiyeni anthu tiziyawunikira nthawi ndi nthawi asanalandire ndalama kuti ngakhale pali madando pakhala madando ovomerezeka ngati padakali pano labiti dando lawo lovomerezeka iwe undipasa ndalama zanga wabayo ni mwanakotu sikuti uchita kunena kwa nthamu panopo iyayo mseweroli Giring'ande anali Macben Koti, Akoma anali Lalias Mwaka, Abiti anali Patricia Malunga, Imingu anali Musa Penu, Maifumu anali Veronica Balua, Nakwinda anali Nelifa Kabango,